Ku e alarma ta zona, ta nifiká ku e scanner ta traha. Straño ta ku den debatenan ku a wòrdu hibá último tempu den parlamento, a laga sa ku e scanner no ta traha, ata e body scanner ta traha. Mientras tanto ku e dianan aki ta tin diskushon i debatenan un tras di otro den parlamento na Aruba na Playa pa loke ta trata siguridat di prizòn, e scan, e screening i tambe pa loke ta konstrukshon di un prizòn nobo pasobra esaki ta unu ku tur hende ta komprondé ku ta den dekadensia. Akinan ya kaba, kisas hopi ya no tuma nota, tin konstrukshon ta tuma lugá pa garantisá, mester bisa, e infrastruktura di e prizòn aki. E blòkinan aki grandi kual a lo largo di e muraya seishen meter largu a wòrdu konstruí. E ta duna sosten na e infrastruktura, na e muraya ku ya kaba, mester bisa, pa motibu di e infrastruktura kinan kantu di laman, e solo, e awe, e salpeter, a bin degenerá, a bin haña erosi, etcetera, etcetera. Esaki ta loke Minister Dowers a hasi ketu ketu, kuchi kuchi, mientras tanto tur hende tabata preparando e debatenan ku a tuma lugá e dianan aki. Esaki a bira posibel ku yudansa di Ministerio di Asuntunan di BZK, bisa Ministerio di Asuntunan di Reino, kual a sòru pa pone plaka i material disponibel pa esaki por wòrdu konkrisá. Esaki aparentemente di informashonnan ku nos tini di fuentenan ku por ta na altura, esaki ta djis e kuminsamentu pa por garantisá siguridat di esnan ku ta detení aki na Anakia i tambe e trahadornan pa loke ta e infrastruktura. Mester bisa ku kon ku bai bini e prison aki ta unu ku lo no keda akinan i lo mester bini un prison nobo, pero pa alohá i pa konfortá tur hende i sigur pa e seguridat, esaki ta e promé paso ku a tuma lugá i lo tin mas na kaminda.